ICJ kuthor maze ziín ehón fúnani ókkol soler. ICJ kuthor kes yían añí dekí de militari hókumote honó dinó ziti no faribo. Ere sirif bana Rohingyare jenosaid goijjé de mamela yían no. Bana sirif Rohingyare jenosaid goijjé de yían to Rohingyar torfóttu Gambiya usan gorí gorí zadde. Hás Borma koume, oinno oinno koume, militari koumor hélaf e fostar ókkol diyére sóo, beçi bái ki hoó? Beçi bái ki hoó? Bormar ekkán dec, ekkán demokresi accíl de decore. E Newang uçí aiyóre de asé, ana tin gorí baadilóti thaime thaime, thaime thaime de asé, koumore zulum goijjé, haijjé, maijjé, zetto kisímor zulum asé, zulum gorí aiccé de ibá militari hókumot. Thaime thaime. Kolejor fuaindór óite, ende, aam maincór óite, e ana tin gorí lóti, militari hókumote, Newang ya, e óite aijja foijjonto. Ze duggún mane akér aiyóre de asé, Daw Aung San Suu Kyi ana tin gorí. Ana tin gorí baade de asé maincóre fara fara bom marer, pidu ókkol, ita ókkol de asé mari féler, sang sang mari féler. Iín bekkún tuli dóijje. Ibá ICJ kuthor muúntu ina. E beçi bái sóo lal batti batti, beçi bái ki hoó. Te tola hoóidde, bana sirif militari hókumote Rohingyare jenosaid goijjé de yíanor kes baade yó oinno oinno koume yó tole militari hélaf abas ókkol tuli dóijje óibo. Tóile keéngorí militari hókumot hári faribó? Dáibolla honó ekkán rasta nái. Zeto dhoilla ere tori tori gorér dile ere, tara de asé, militari torfóttu giyé de, Ko Ko Hlaing folana dosana hina, ere bout hoór goríbo tara. Añár kéyale, añár zana mozin, añár buza mozin, íin ere no solibó. Militariye beci deri óite, 1962 óite, Bormar ekkán, cúndoijja ekkán demokresi decore, ekkán duniyar muúntu ekkán rois dec, ekkán de asé tuáñgora decore, e militari hókumot de asé, ana tin gorí baade lóti, dóilla bodóilla zulum ókkol koumore goitté goitté dec yíanore ki banai féle, bikari banai féle. Hatta aijja foijjonto. Iín bekkín tuli dóijje, Bormar koumottú tuli dóijje de, oinno oinno koumottú tuli dóijje de. Fostar iín sóo beçi bái ki hoó, tara bani buzó, fúno beçi bái hotá. Buijjó né? Thaime thaime militari hókumot asé, zulum gorí aiccé de aijja foijjonto. Tóile emotto keéngorí militari hókumot, ICJ kuthor kanunottú keéngorí dái faribó? Keéngorí hári faribó? Hoór no goríbo ki, tara bóut dile tara basibálla hoibó. Ko Ko Hlaing hoiyé de no né? Ibá bol kéla solodde, 11 zon eçé háttú ar 11 zon eçé háttú. Zar gólore te sóole de endilla añárar góloro, añárar sóole iín gól nái fán. Mesal diyóre hoiyé de. Toi ítara endilla sóole de, háleke sóole hon de dain de deki de. Ere bana Rohingyar mamela no. Fura Borma mulukor oinno oinno Borma koum óite oinno oinno koum óite mamela militari hélaf abas ókkol tuli dóijje. ICJ kuthor muúntu sóo. Buijjó né? Te Allar hañsé dua goró bái ókkol, añára Rohingya koum óite beci mozlum koum, beci komzur koum. Komzur de endilla komzur de duniyar maze honó koum no táibo endilla. Tóile Allah subhanahu wa taala, mani, komzur ókkolore sáñt de. Añára sirif Allattú magiyum. Incállah, biiznillah, Allah añárar Rohingya koumor duare Allah kobul gorí diya nái, pakka pakka Allar uore ki táke. Allah añárar koumor goijjé de zulumor bodola Allah añárare insaf dilo. Ar añárar hók fir hári loi. Añára honó decóre alok gorí tukura goittó saidde no. Zendilla tarár hoóde milaicílam, añára zendilla milai toiyar dóttu. Hók zendilla dahái ókkole hári, añárar zulum goijjé. Añára hók yián wafes saidde. Te añárar hók Allah añárare dila fán. Sobá ze ókkol, ó fura Rohingya koumor maa boin baf bái ókkol, fañs ottó nomás mazé dua goijjó. Party marty ei sei añára tana no diyó. Zar party loi te táko, lekin hókor uore ham goró. Party tana tani diyóre bái bái maramari no diyó, bái bái fitna fasad no goijjó bazi. Ibá fitna goré de wokto no, ibá ahéri wokto. Rohingya loi ibá geiccó. Sala hoidde. Party zodi mili no failleyó, zar zar partyr mazé te ham goró. Lekin hókor uore hoiye, ehón abbaró hoidde, e beçi ibár hotá zin hoiye, ICJ kuthor muúntu, ar baró nizor koumore ekká zanaibolla saidde, kiyólla eçé koumor bútore de asé, ICJ kuthottu faisala fúnaibar agottú eçé hodún maincé faisala fúnai dibo. Rohingya ye insaf no faibo, militari ziti zaiboi, baiya de asé, zettún no buzé, zin ibár hoibar laik no, endilla kessú maincé eçé de asé, online mazé aiyóre de asé, borbora, etolla, kessú hotá hoibolla saidde mor bái. E beçi báiye fostar ókkol diyé de eçé de hoódde no né. Félai raikké de. Átor mazé ziín habos asé, iín militari hókumot uçí aiyóre, Bormar maze militari hókumote 1962 maze anatin gorí baade lóti cúru gorí kolejor fuain mari félaiye, hon tarikot maze tarik loi hoór. Endilla thóor ókkol mari félaiye, hon tarikot maze tarik loi hoór. Endilla hon zagar maze bom mari ere hodún hodún gura fuain óite, dase komzur óite, decítta mane aiyé ta ókkol mari félaiye. Iín tarik loi hoór. Buijjó né? Yar baade ahétte aiyóre, anatin gorí baade lóti, fara fara dase bom ókkol mari mari, militari, zalem militariye manúic ókkol mari félaiye, tarik loi iín óite. Ahétte aiyóre, Rohingya koumor dase sulai, apiunlai, mane koumore dase zulum goijjé de. Genocide goijjé de, gura gura fuaindóre mela maijjé, fuaindóre detention goijjé, fara ókkol fura di félaiye. Iín bekkún beçi bái tuli dóijje de. Ahétte hoódde, añí eçé dase iftar ókkol anní de ekkán moksod, Min Aung Hlaing ore eçé ICJ court maze házir gorí bolla. Iánor, mane, insaf sai bolla buli. Iín dase eçé añí iín tuli dóijji de. Iín hoódde koumor torfóttu. Mane Borma public or torfóttu añí gaa gaa iín mamela iín tuli dóijji de iín hoódde. Mane ibá gaa gaa no, ibár fisé fura Borma public ókkol asé. Buijjó né, añí tarár iín loitto, añí iín dase eçé ICJ court or moto tuli dóijji de, añára Min Aung Hlaing ore dase ICJ court or maze házir gora de, iínor mane insaf sai, iín hoódde. Tóile ebar koumor ziín eçé ICJ court or fáisala de dukon manúic asé, Rohingya insaf no faibo, baña hoódde, ítara ekkán hotá buzá foribó de bái. Ek dhákottu Rohingyar mamela ICJ court or maze genocide óiye hoiyóre Gambia ye kusum gorí soli zar. Mamela híyan loi Bormar maze beci deri óite oinno oinno aijja dujjita party ókkol ziíne dase honó hál gorí no fare. Kachinor party hoi faro, Kayinor party hoi faro, Champion United Champion party ókkol hoi faro. Hé, ítara hoóñttu lodi Borma azadi faibar age loti ítara kucíc gorédde. Hé, Borma militari zalem lodi ítara fight gorédde. Tarár mosola honókkan kissú gorí no fare, hélai no fare ítara. En powerful, endilla zaga gura elaka kobza gorí félai baade yó. Buijjó né? Aijja hailla Mog bagi dua. Hé, Arkanore fura kobza gorí félai, endilla Champion League Kayin Piyinore dase kobza gorí tar Kosule Piyin gorí nam de dekó. Tar baade uddúa ítara dase zalemottú bodola loi no fare. Ítarare Min Aung Hlaing ore ICC court ot duniyar dase international court or maze foóñsai no fare. Aijja Rohingyar mosola loiyóre, hé, ICC court ot, United Nation ot, ICJ court or maze mamela iín uiththé, ítara bekkún mouka fai giyói. Baki asé de hátiyar duita party, oinno koum ítara yó mouka fai giyói. Tóile Rohingyar mosola iánore muúntu loi, tarár mosola uddúa hál gorí bolla buli, beçi bái hoódde, añí Pitu ókkolor mani giya loiyóre, añár decítta ókkolor giya loiyóre, añí dase fura decór torfóttu, añí dase mamela iín loiyóre eçé házir óiyi. Min Aung Hlaing ottú añára, mani, Muslim ore, mani, sáza diya dokkán hoódde. Hotá buijjó né? Mujrim, Min Aung Hlaing ore sáza diya dokkán hoódde. Zalem ítare, en hoódde buijjó né? Tóile e motto buzá foredde. Rohingya, ek dhákottu Rohingyar mosola, Rohingyar genocide loiyóre mosola ián. Ar ek dhákottu Borma mulukor maze beci deri óite fare, ki hukmot asé, zalem na hukmot asé, hukmot asé de, iínor mosola oinno koume tuli dóijje. Tuli dóijje de hono, Borma decóttu tái no, oinno decóttu no, ICJ court or muúntu zai poster loiyóre, document sobut loi, bi tarik tuli dóijje de, endilla woktór maze, militari zalem Min Aung Hlaing dase, hári zai faribo, tái zode. Hári zai faribo, tái zode. Ítara zuta muta vote loi hoibo. Añí yar age hoi de asé. Zuta muta vote loi hoibo de asé. Tuáñra hín fúniyóre dase fura koumore confuse goródde. Hé, ín tuñí añí ICJ court or judge óiye de. Añáráre insaf añáráre diye de. Gambia ye. Tái hoó ze añárattú ín fáisala kela fúna fore. Koumore kela confuse gorór bazi ko. Allar hañsé dua goró na. Añára to ar kessú gorí no faijjum. Dua to gorí faijjum. Oinno koume Rohingyar sahara loi, sówa, oinno koume Rohingyar mamela iánor sahara loi, tarár mosola to hál gorí bolla tará, aijja Rohingyar fúañti sáñt der. Buijjó né? E mouka ibá loi tarár mosola to hál gorí bolla tará, ICJ court or muúntu tará, ere hono, ítara ere melat giyé de no. Buijjó né? Ítara zulum goijjé de, iín duniyar mottú sobut gorí bolla, e zalemor, buijjó né? E zalemore sáza dibolla, dilaibolla. Buijjó né? Ítara giyé de. Ere hono taráttu aijja Rohingyare honó gom lage de, en hoitó no. Lekin Rohingyar masala yián loiyóre, tarár masala to hal ói tará giyé de. Ite uggwá dhoóñr zalem, Min Aung Hlaing. Military hókumot. Military hókumot, Min Aung Hlaing age zonno, Ne Win uddá. Ana tin goijjé, yá óite zedukkún asé decóre borbad goijjé. Ín bekkún. Buijjó né? Mane Min Aung Hlaing age zonno. Tóile, ó bazi ókkol, tuáñra, hé, ain kanun buzó man, tuáñrare insaf diyo man, tuáñra kuçot joj boinno man. Hé, Rohingya insaf no faibo. En on baiya, in tuáñra kuçot joj óiye de, faisala fúno de, faisala fúno ebar hók mate asé, ate asé. Kiyólla koumore confuse gorór bazi. Hé, kiyólla goró? Allattú mago na, kessú gorí no faribá. Bondo gorí faribá, Allar hañsé hát tuli dua gorí faribá, yián goró na hoitó. Koumore kiyólla confuse goró na hoi. Min Aung Hlaing háribar honó rasta nai hoi. Honó rasta nai. ICJ kuçe nainsafi goille faribó. ICJ kuçe nainsafi goille faribó. Eddúror maze bát há de maincé, demak asé de maincé, mojlisor maze insaf solaisor mojlisor maze boiccé de maincé, ítara demak ma ói giyói goi. Bekkúne buzi faijjé. Rohingya insaf faibo de yián. Zalem, mujrim, mujrim mane, ite de asé, goijjé de zulumor bodola, anjam forzonto foóñsibo de yián. Buzi ókkole buzi felaiyé. Buzón né? Héçe tuñí añí mato gorí re, Rohingya insaf no faibo, ICJ kuçe en felaiyé, en felaiyé. Tuñí kiyólla, añí kiyólla faisala dim bazi ókkol. Koumore kiyólla confuse goró. Hé no buijjó né? Allar hañsé dua goró. Borma mulukor maze onno koum 2 lak thaim dile lumi ókkol tará kúci hañsi zindigi gorí fare. Rohingya héndilla asé, bhumika aiyé de no solo, Arkanor zobinor maze gulami tó azadi óre, onno koum dilla azadi zindigi fare, gorí fare fán, Allar hañsé dua goró bazi ókkol. Añárattú dua, añárattú Arkanore alek gorí rokkom no fare. Hotá buijjó né? Añára saidde ei mili zuli táibolla to. Añára milai no raké de yián añárattú. Ei hono ki buzí ore buzai fare de manúic no. Hotá buijjó né? Ente nizor nize elom tara hoór de ente, hoór de asé golot solot Bormís hoibo, ar hoór de asé golot solot Ingrazi hoibo, Rohingya dui zarar hoibo, koumor muúntu elom tara gola hoibo. En hoire ziín hotá hoór diye. Iín ekkánó honó kaida kanun bazi de hotá nái. Noiya gorí ate dui party tonje dula gorí Rohingya tui hoódde yián ói no fare de. Iín foindó to no hobo zobana ibá. Buijjó né? Arekka hotá hoódde Rohingya hon hátiyar de tonzime, hon party ye, Arkanore alok gorí hobo saádde. Ibá honna dahá asé. Ibá honna. 1948 Borma azad óiye de yá lóti aijja foijjonto Rohingya de hátiyar de party uiththé. Hon party ye Arkanore alok gorí añára Rohingya dec Musolman dec banai de boli dibo honna. Hono party asé né, dahá nai. Ene sai hoó ze. Yián de ói no fare, yián de fura, añára cúru lóti asé, tarik asé yián. Rohingya koume hók tuwar de na, asé de. Hók tuwaite tuwaite, hók kalla tuwar buli hoiyóre, ulta zulum goijjé de, yián zulumor bodola aiccé de, beci tuwaicce de. Cúru lóti aijja foijjonto Rohingya hók na tuwar. Ita añí to kula hári loi de. Rohingya koume dec alok gorí hók tuwar. Ar Rohingyar hotá esad Allah mikera ho. Moge ziyan sar. Itar Moge, itar Moge ri, Mog beradar hoile ite no ne. Mogore saat do, tumi ar nai giya, siyasot beci, beci buze. Hotá inde to bore gini. Tor tumi ar nai giya. Mogore kiyamot aiyó tui mana faribi ne. Rohingya hoi, Rohingya, Rohingya hoi, e hosai. Military hókumotore tula diyóre Rohingyare zimmet gora báiye, Rohingya decot nai hoó báiye, Rohingyar hók táile buli hom no. Í Mog no nai, tui no zanos. Moge honodino manibo. Hé, ó zai. Hono party no manibo, military no manibo, giya no manibo, Moge no manibo, Rohingya, Rohingya. Lekin dec yián de Borma hókumotor átot táibo de. Añí ekkán hotá hoile mone rakí. Dec yián de Borma hókumotor átot táibo de, military hókumotor átot no óibo. Military hókumot automatic dagu táibo, táibo. Buijjó né? Ya guri ze no aiyér, ICC gurutto, ICJ gurutto. Buijjó né? Borma hókumot to, kursi yián eri di dagu guri, yián lai. Ar uggwá óibo de íba, óde Borma hókumot óibo de. Héçe Mogor hókumot to no óibo, Rohingyar hókumot to no óibo. Buijjó né? Óde Borma hókumot óibo de. Zibá aibó, íbar bafottú dór Rohingyare Rohingya mara foribo de yián habos gori, tore sain gori hoitam né? Ói cóitan. Tore sain gori hoitam né? Ar uggwá Borma hókumot uçí aibó de, óde Borma hókumot óibo. Buijjó né? Ítarar bafottú dór Rohingyare Rohingya mara foribo de zano tui. Yián no zano, siyasot podda ma yián no yián. Lekin yar agottú, ehón zibá mala soli aiyér, eddúrota, eddúror maze, eddúror maze, Bormar maze, kanuni, teyawi hókumot hoiyóre boni fella, to chance or maze honnúa asé, to sógune dehór, yián main hotá yián. Ehón militari hókumot hámaká zaibo, aijja no kailla, aijja no foru. Moge ehón Moge to tana no faribo. Aibo de íba Borma hókumot aibo de. Aibo de íba honno hon party íba chance or maze asé. De hoódde, tor demak asé hoódde no, buzón na. Hon party e aibo de. Party zennúa Bormar hókumot hoiyé de, yá ui. Court ottu, ICC court ottu, ICJ court ottu, United Nation ottu accept goribo de, uggwá yá ui hókumot hoiyé de manibo de, íba Bormar hon party dile lage. Nombor maze honnúa, NUG hawai hókumot no ne, sóge no dehó se. NUG hawai hókumot ehón Borma hókumot hoiyóre duniyaiye accept goribar mukót, accept goribar mukót íba, party íba. NUG hawai hókumot, buzón ne? Yar agottí NUG hawai hókumote añí yar agottí clip hoiyí, Rohingyare Rohingya hoi mainné to tefan no fúne. Rohingya dec uggwá, añí de lomiyo, tarar ekkán hók accíl. Aomi Aomi zibá zate, human right or zimmadar asé. NUG hawai hókumotor, íba nizor muke Rohingyare Rohingya hoi de elan goijjé no fúnos tui. Yián maze íbar uore de asé Moge Borma yián level zabe ki zidda hoódde. Ei foillíyo, íba ehón yián añí karone hoóidde. Aṭṭu aṭṭu sóbole hoóidde añí, añí mon mani hoóidde no. Rohingya koum añár decót asé. Rohingya thaim de lomiyo. En hoiyóre íba elan goijjé no fúnos. Ho, íba ehón Borma ze hókumot hoiyóre, kanuni hókumot hoiyóre de asé, Kula Tamaga torfóttu, United Nation or torfóttu accept gorí otto maze íba, íba mukót maze íba. Ei añí hókumot hoiyóre, Borma maze manibar mukót maze íba. Militari hókumot ar honodin no raki, militari hókumot dá gori gori grant zane. Ei online zane, hotá buijjón né? Borma hókumot aibo. Buijjón né? Hono Rohingya Arkanore de asé, alek goittó saádde no. Ar Moge yó, 1000 motto sailé yó, honodin Mogore dec yián alek gorí no dibo. Óde óde mili zuli bekkún to dá goribo. Yián maze no maradde óile, duniyar torfóttu yá ziyán óiye yera, ekkán hotá hoóir mone raikkó. Íba zibá óiye yer, duniyar dhoóñr dhoóñr court hasarittu, Rohingya zubanot hoóide English no hoóir, Burmese language no hoóir. Íba zibá gúri aiyé sakka. Buijjó né, íbar maze court or torfóttu faisala gorí dibo de, íba Rohingyar, Borma hókumot, íba kanuni hókumot, yá ui asé, yá hoiyóre, uggwá hókumot ere de asé, yá gorí dibo, elan gorí dibo. NUG hawai hókumot ók, yá oinno party ók, lekin NUG hawai hókumot ehón chance or maze. Buijjó né, Mogore no dibo, militari hókumot no dibo. Buijjó né? NUG hawai hókumotore, óito fare ar uggwá hókumotore, ar uggwá hókumot dahá no zar, ar uggwá party dahá no zar. Chance or maze NUG hawai hókumot. Zotó maze court ottu íba Bormar uggwá kanuni yá ui asé buli elan gorí dibo, etún maze tará to automatic dá goribo. Moge to tará maze aiyí milai goribo. Buijjó né? Moge honodin giyá no faribo. Ar Rohingyar party diyo zodi tará loi milai goribo. Ó zodi tará loi milai goribo. Buijjó né? Endilla ói aibar alamot ói aiyé de, yá. Hotá buijjó né? Zodi no maradde óile, tar baade yó zodi no maradde óile, duniyar dhoóñr dhoóñr court e ziín insaf gorer, ítarar uore de asé, wajib ói zaibo de Rohingyare safe zone loiyóre Arkanor maze dibolla. Tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi dibo de yián kitabor maze lekí rakís. Buijjó né, cóitan? Kitabor maze lekí rakís. Tar baade yó safe zone diya óile to diya foribo de. Safe zone diyóre Rohingyare engorí Arkan zominor maze Rohingya koum hefazot engorí diba foribo to, bokto uggwá muúntu aibo. Sai tak, buijjó né, incállah, biiznillah. Tor ere hono átiyar dujja party no laibo, átiyar dujja ze party asé de kafi. Rohingyar to ere noiya gorí átiyar dujja party ar no laibo. Hotá buijjó né? Tuáñrar plan ar bodolano foribo. Buijjó né? Bout bodolile bout dekí félaiye. Buijjó né? Hotá hoilé ar beci hoór ni. Inor hotá boni ar da no mati sai ni ar da. Buzíyo kuwala. Koumor muúntu aiyóre tai tai ekkán ekkán no zikka sole ikka da sai ni hotá hoó diya, inor no mati sai ni ar. Borma hókumot, militari hókumot no táibo. Ar Moge yó Arkanore alok di no faribo. Ar uggwá hókumot diyo, Borma hókumot táibo de. Chance or maze NUG hawai hókumot ehón duniyai accept goribar mukót maze. Buijjó né? Accept goribar mukót maze, zotó maze yar NUG hawai hókumote Rohingyare Rohingya hoi mani dino sobut asé. Buijjó né? Toi tar baade yó zodi koume no manadde óile, Moge no manadde óile, ziíne faisala dibo, court or yiánor torfóttu wajib ói zaibo de Rohingyare safe zone dibolla. Safe zone diya foribo, tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi mani niza foribo de, guarantee. Mone rakís. Buijjó né? Incállah, biiznillah. Cukran.